Bueno, pues se quitan los rejillones de abajo hacia arriba, que son los chupones que se come la tomatera. Y cuando llegamos aquí arriba, vemos que salen dos guías. Y mucha gente pues deja la guía principal, que es la guía del tomate. Yo hago al revés, yo hago así. Y despunto. Así esto se supone que cuajará tomates y esto crecerá poco a poco y luego nos servirá para enrollarla y que se haga guía principal. Así, más o menos. Y esto es lo mismo. Vamos de abajo hacia arriba, quitando los chupones. Ay. Con cuidado de no desollarla mucho, que si no son toberitas. Aquí vemos que salen dos también. Pues lo mismo. Despuntamos aquí. Esto se supone que hará algún tomatico, que ya tiene flor. Y cuando crezcan un poco más, se atan y así hacia adelante. Para arriba. Pues así es.